Khai le, tuni hin Pathian in hun hoi tak mai ei musak a, Manipur Area Official YouTube Channel ah mangcha ah chanchinpha gen ding ah, gawt a ka umna supi ting thei ding ah Lalpa'n ma ei pui a, Program Making Committee leh Lalpa hun hoi hun pha ei petu a masa'n kipâk thu ka gen ahi. Tuni hun a hin, tuni tâk hun a hin ti tai ti, tuni tâk hun a hin thupi Christian inkuan ti thupi mangcha chomcha holimna nei leu hin tia kisingsakna chu Bible châng têl dingin Joshua bung 24-na, châng 14-na. Ziaziakchun tu'hin Lalpa lau dan thiam unla, ti tak zet leh dik tak in a na sêm un. La pu leh pateu in luipi gâl lam leh Aigupta gam ah a na a sep piak uh pathiante kha paitha sik sek unla, Lalpa na bep sêm tau in. Mun khat a la sim tha, a la ngaitha nalai hitin u. Sam number 128-na, châng 1 ah hun pan ing ka tin, châng 5 chan in. Lalpa lau ah a lampi hawte chu a nau a vâk hi. La khut sek gim man chu nen la tin, kipâk tak ah um in, vangphatna chang inla, la zi chu la insung ah grep ga nuam tak gual in um intin, la chate chule la dawkan kîmvêl ah chun olive sel thakte gual hi'n au. Lalpa laute chu zia gual ah chun maljawl hi'n au. Lalpa'n Zion ah kipat in hun maljawl hen la, la dam sung sia'n Jerusalem phatna mu zing ta'n. Lalpa'n a thu i sim thâk uh, a thak tak in i chan di chiat un mal hun sawmpiak hen la, pauchapna a la nei hitiu. Ka kiang ua um zing, ei tha tham ngailo, ka biak uh leh ka bel uh ka Pau hing leh thiangtho Lalpa, tuni hin kei la suak tinglo tak hin Christian inkuan chanchin gen ding ah guat ah ka umnate haw, Lalpa, a hunte haw lua thei ta ah, tidam ludamna pha lei pia zia tiang ah ei puitungtu ka Pathian, nangma la hi ziakin la min lopi chawihoi in la kiang in kipâk in kipâkna thu ka hun tun ahi. Lalpa, tuni hin la thu hi, aw, a gil a mihing hetna sutsian ding gual ahi puai. Himaleh le nangma'n tuzan hun hin Lalpa nang a thak tak in hung mang inla, ka mûk ka kam ka lungthim ka ngaituanate Lalpa nangma'n ei matchâk piak a, ngaithatu leh gentu'n Lalpa thagau lam leh taksa malsawmna tamtak ka donnau hi thei ding ah, nang lopina chawihoina la chan theina ding ah nangma'n zia hun lei patpi hi a tawp chan a la min lopina ding ah ei zawpi dingin la khut thiangtho kikolsak in ka Lalpa doi tak Jesu min in ka hun ni ahi. Amen. Tuni tâk ah i thupi ding uh Christian inkuan ti ahi. I insung hin thuzik poster i ti em hoi tak takte i tâk a, kei leh ka inkuante'n Lalpa na ahi ka sep ding uh ti bang, khenkhatte'n zia insung ah Lalpen chu Khrista ahi tite ahi'n, a dik tak ah chun Christian inkuan i ti chu a kip a kawi ah, Khrista doidan zui, a tak tak ah lalna leh thuneina Khrista chang, Khrista suangpi chung ah inkuan kilamto chu Christian inkuan ti thei in a. Zia gual ah Khrista suangpi chung ah inkuan kilamto chu, zia khawvel buaina tuifuante'n chum sek maleh, Khrista suangpi chung ah lepto ahi ziakin a kiling ngai pua, det tak in a ding sek ahi. I Bible ah inkuan jat chuam chuam i mute, pakhatna dingin, nam pum ah genna dingin Israel inkuan bang, panina khanggui ah genna dingin David inkuan, pathumna in khat ah chêng inkuan genna dingin Joshua inkuan bang, Noah inkuan bang, ziate hi inkuan gen dan chuam chuam a genna chu hi. Pakhatna dingin ah, a leh Christian inkuan i ti chu kuate ahi diam? Christian inkuan i ti chu i le a leng ua piangthak Christian ahi di ahi. A nu leh pa Pathian thu hoi tak ah awi, chate zu khamthei leh gitlona jat chuam chuam bawl ah piangthak lo um nalaite chu Christian inkuan kiti thei nailo di hi. A ziak chu zia inkuan chu chate ziakin Christian inkuan pha kiti theilo ding ahi. Bang ziakin a hem i ti leh, khamda thei jat chuam chuamte ahiloleh gitlona jat chuam chuam ah sal ah a la tâng nalaite ziak ah chun Christian inkuan pha i kiti theilo ding ahi. Panina dingin, Christian inkuan pha chu bang gual a hem ti leh, Lal Jesu lalna inkuan ahi di ahi. Christian inkuan pha chu Lal Jesu lalna inkuan ahi di ahi. Tuni hin i insung in kua ahiloleh bang a lal pen em tin kidong leu hin, gen di tam mai thei in a maw. Khenkhatte insung ah chun sum lal pen, khenkhatte insung ah chun zu leh sa bang, ahiloleh khenkhatte Jesu sâng ah le insung pa pen lal zaw, khenkhatte Lal Jesu leh pa pen sâng ah le insung nu pen lal zaw ti bang ki um kha tawl in a. Ziak ah chun tuni hin insung, Khristian insung a chan theina dingin Jesu Khrista lalsak pen tai tiu i ti nuam ahi. A panina dingin, Khristian inkuan pha chu bang hi theina dingin kihepi leh kidoisak tua a poimaw ahi. Tulai khawvel ah hin khua i veng gen lo, mani insung nangawn ah le i chênkhawmpite tawh kihepi tuana leh kidoisak tuanate le dai zo ta. Mo leh talpi kikâlte, talpu kikâlte bang, cha leh nu leh pa kikâlte nangawn le kihepi tuana leh kidoisak tuana dai zo ta. Ahi'n Khristian inkuan pha tak chênkhawmna chun kihepi tuana leh kidoisak tuana a um a, amau inkuan bep hilo in, Jesu Khrista a nei ziak uh chun a khua vengteu nangawn le a hepi sek ui ti ahi. Inkuan ah Pathian biakkhawm, a point ban ah chun inkuan ah Pathian biakkhawm ti ahi. Khristian inkuan chun a inkuan un Pathian a biakkhawm hun kitup tak a nei sek ui a ti. Tuni hin Manipur area in kochuam numei pawl in nasa tak mai in a, kum tin in ti tai ti, Bial Fund programte haw kibawl in, zia Bial Fund program ah thupi poimaw tak tak maite, Khristian inkuan chanchinte, ahiloleh anchanghamte haw nasa tak in i gen tângpi a, tete haw chu i tângkopi a. Tunin Khristian inkuan i kiti zing lai a hin, inkuan kikhopna, insung maichâm nangawn le kitup tak a nei thei nailo inkuan tamtakte i umna lai a. Tunin ziate haw chu Khristian inkuan i kiti thei diam? Inkuan chu i kibulpatna, i kibulpatna hi. Inkuan ah chu Pathian bekhawm theilo i hi in chu kingaitua kham ting tak ahi. Ziaziak ah chun inkuan ah Pathian biakkhawm, inkuan kikhopna a poimaw ma ma a, insung maichâmte haw le kitup tak a nei thei nailote haw le, tuni hin Khristian inkuan i hina hin nei thei in pan in, pan la in, sepdaw go leu hin ti hi i kidoisak ma ma hi. Inkuan ah Pathian biakin ah kikhawm. Gingtute hi Pathian biakin chu a mithiangthote kiloikhawmna hi. Pathian biak hun ah kim tak ah le inkuan ah kikhawm theilo. Khenkhatte tunna tâkna le kihelo, chiana vâkna le kihelo kikhop hun ah inkuan thâng zeng zung ah biakinte haw bang le a kai pawl um, a kailo pawl um, taksa khawsak ziak ah buaina zat chuam chuamte haw ziakin le um thei sek ma in a kim tak ah kikhop chu a haksa hi. Hilele a tângpi ah Pathian ni biak ah hin, Pathian biakkhawmna hun, Pathian biakkhawmna hun haw hi i ngaisan thak ah i ngailul thak ding hi a kul in a poimaw ahi. A ban ah, kochuam thilbawl ngaisâng leh ngaisak inkuan. Khristian inkuan chun kochuam thilbawl a ngaisak in a ngaisâng sek. Kochuam in bang sêm bang bawl ti le helo, ngaisak mawng mawng lo Khristian inkuan kiti. Zia chu Khristian inkuan kiti theilo ding hi. Ziaziak ah chun Khristian inkuan khat i hi chun, i kochuam in sep leh bawl bang a hem, khawmpi them, khawmpi haw bang bang haw i bawl hun ah le ngaisak hi a ngai a, kochuam nasepna hi ngaisan hile a poimaw ahi. A tawpna lam ah i gen nop chu, Lalpa'n inkuan hi a din ahi'n, zia inkuan ah chun tupa nei, zia chu a lalna latsak leh a mêl ei musak hi ahi. A mêl ei musakna matchâk dingin bang a mang sek em i ti leh, thokna leh haksatnate bang a mang sek a maw? Zia chu chetna le hi sek ahi. Khristian inkuan chu bang gual ah um dingin i kingaitua sek uh em tuni hin? Inkuan fel tak, thagau lam ah le kipe chiat, haksatna le tuak bêk lo ah lamzang tak ah chia ding Khristian inkuan chu i kineppi sek. Zia chu Khristian inkuan in le a tup poimaw tak le ahi him ahi. Ama bo chu i Bible en le hin, haksatna i ti chu inkuan masapen a pat in le a la kipan ngal ta ahi. Zia khawvel i khualzinna gam ah hin, buaina leh haksatna i tite chu a um ding him ahi. Ama bo chu inkuan Khrista suangpi chung ah lepto a um leh, Khrista lam en zingtute chu zia khawvel buaina huipi leh tuifawnte'n nawk sek maleh, kiling lo in Khristian inkuan detdo ahi zing ding ahi. Zia ding ah chun Khristian inkuan pha, Khristian inkuan detdo, Khrista suangpi chung ah inkuan lepto hi chiat thei dingin, tuzan hun ah hin Lalpa'n ngaithatute haw leh gentute, Lalpa'n a thak tak in i chan di chiat un mal hun sawmpiak ta hen la.